El National Food Authority o NFA ya habla que na asunto de smuggling rice ta deja según sila el responsabilidad na Bureau of Customs para bisya na maga entry points. A según con el nuevo director regional del NFA, Angel Imperial Jr., no hay según este na jurisdicción del NFA para bisya ikuhi maga smuggled rice ta entra na syudad. We are closely coordinating with them because it's the Bureau of Customs that are manning the ports, the airports, the seaports, and all these things. So, ang papel ng NFA is really to issue the import permit if necessary or the transport permit. So, kung ang dumating at nahuli, ang nahuli dyan ay walang dokumento, ibig sabihin, smuggle. So, but it is not us, it is not NFA, I don't know for DA, it's not NFA which declares smuggle ito o hindi ito smuggle. Según pa na NFA, ta está suficiente el dila stock para na consumo del ciudad y región. Actualmente tiene según 307 mil saco arroz stock el NFA que ya sale na nación de Thailand. Esperanza pa también según que él llega pa aumento 250 mil metric tons de arroz antes termine el mes de diciembre este año. Puera con este suficiente también según el supply de arroz que el envía na Basilan, Sulu y Tawi-Tawi. De más reciente talina más de 10 mil saco de arroz se envía para na Jolo, más de 10 mil na Tawi-Tawi y más de 25 mil na Basilan. So, we'll be expecting more and by December, end of December, we'll be having about stocks good for 16 days. Yeah, ang mandate lang for the whole region, ha, for the whole region. Ang mandate lang po natin is 15 days. Sa ngayon, yung ating stocks at 107 is about good for 14 days, pero merong nakadaong na barko which is ready for unloading. Okay. Ta segura según el NFA que in place ya todo maga arroz na dila maga warehouse na rehiyon para en tal caso tiene calamidad tiene preparado supply el región. El arroz NFA según amo ta servi como el soporte del gobierno en tal caso subi precio del arroz comercial o menor el DST supply. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.